जे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत परीक्षेत तांकां यश संपादन जालां आनी आमच्या इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आसा तांच्यानी स्वागत कर ग्रामपंचायत मेंबर तशेंच सरपंच मॅडम देवराला लोबो हांगा उपस्थित आसा आनी तेंच्या मार्फत हो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटा. आयच्या सुवाळ्याक हाजीर आसा. वाटचाल करून वयताना प्रत्येक घरात आमी 2-2 बिन्स आयज भेटयता आनी त्याचे उद्घाटन आज आमी करतात. ही 2 बिन्स जी आसा ती ड्राय म्हणजे सुकी जी वेस्ट आसा आनी ओली आसा ती वेगवेगळ्या बिनांनी तुम्ही घालूंक जाय. ती कलेक्ट ह्या सुवाळ्याक त्यांनी 2 शब्द सांगले. Happy Republic Day to all of you all. We welcome in our midst our Honorable Minister Sir Michael Lobo, आमचे Deputy Sarpanch, आमचे Ward Member, Secretary, आमचे Press and Media, आमची इस्कॉलातली सगळी भुरगीं entered the 72nd year of Republic. आम्ही ओहे योजिले की आमच्या पोर्रा गावान we had already started with the collection of waste. घराघरांनी आमचे भुरगे आमचे garbage cleaners we call them. घराघरांनी सकाळी फुडें वयतात विसल घेवन आनी गार्बेज कलेक्ट करतात. बट in this process we saw that there is no segregated waste coming आनी आमकां ते waste मागीर थंयसर पावयता तेन्ना गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटान आमकां सेग्रिगेटेडूच दिवपाक पडटा. वेट सेपरेट आनी ड्राय सेपरेट. तेका लागून आमी आमचे थ्रू 14 फायनान्स वी हॅव बॉट these 2 dustbins. One is green dustbin, one is black dustbin. Green dustbin is for the wet waste and black dustbin is for the dry waste. सेपरेट कलेक्ट करतले. तोच आयच्या दिसा आमी आमच्या शेतकारांक एक 20 दीस पयलीं आमी फ्री वॉटरमेलन सीड्सूय दिल्ले टू सो आनी आतां आमी टोमॅटो सॅपलिंग्स दितात आमच्या पोराच्या शेतकारांक. आनी तिसरें म्हटल्यार आमच्या लास्ट इयर SSC आनी 12th स्टँडर्ड पास डिस्टिंक्शनान पास जाल्यार त्या भुरग्यांक आयज फेलिसिटेट करतात. सो you all are the cream of this village, the future. So I welcome you all once again. आणि तोच आमच्या आता पर्रा गावात काम चालू हा म्हणटा ते आमचे क्रिमिटोरियम आमची मोसुंडीचे काम चालू हा टू RDA the costing of ₹15 lakhs. The cost of that is 15 lakhs. Besides आमच्या बोग्याच्या आराडी गटर चालू करपाचे काम चालू जातले आता बेग्यानूच at the cost of from back of Komindal up to St. Joseph Kisor आमचे बाउंड्री आरपोरा बाउंड्री पासून at the cost of ₹20 lakhs तेही टू RDA. आणि कालूच आमचो एक नल्ला पास जावन येयल्लो हा at the cost of ₹4,93,000 थ्रू WRD. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब एशली आमची हे फायल्यो मूव करपाक आनी आमचो मंगिरीश OSD 2 OSD हा आनी आमचे BJP सगळे स्टाफ आहा ते हेल्प अस अ लॉट टू गेट दीस फायल्स मूव फ्रॉम वन टेबल टू अनदर. एशली बाब येयल्लो हा. आय थँक यू. आयज चड करून देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पंचायत स्टाफाक. आय डोंट नो वेदर आय गेट अ चान्स इनफ टू थँक यू ऑल. पूण खूब खूब आमकां हेल्प करतात ती डे टू डे आमचे पंचायतीचे कामां करपाक. आमचो सेक्रेटरी बाब सदांच आहात ताकाय गणतंत्र दिवस म्हणटा किंवा रिपब्लीक डे म्हणटा. आणि या दिसाक लागून या दिसाचे महत्व म्हणून आज आमी झेंडा वंदन केले. आणि आमी या पर्रा गावात आज कितलेशेच कार्यक्रम राबोवन हाडटा. पर्राची पंचायत आणि पर्राचे नागरीक म्हणून फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट आमी खूब फावटी विचार करता काल कितें जालें आनी कालचो चड विचार करून करून आजचो दीस पिड्ड्यार करता किंवा आमी फाल्यांचो विचार करता. आमी विचार करपाक जाय आतांचो. आतां आमी कितें करूं शकता. दीस मोमेंट प्रेझेंट मोमेंट वर्तमान म्हणटा आमी ताका इट्स इनएविटेबल
what I have to do now is more important than what happened yesterday. Even if you are successful or if you are a failure yesterday. If you think about it, you cannot change your yesterday. But if you do well now and use this moment very nicely in any of your endeavors, whether it is if you are a student or a businessman, be taken care. Very often, our children we prepare for exams. Our parents are after our children. Our teachers are after. Result it is not never in our hand. Never. But effort is in our hand. And if what is in our hand, and if you who has shown and come out with flying colors in the field of education. This is not only for you all, this is I think for everyone, but only you are brought over here only because you have got a distinction or first class, or you have stood first in the class. But when I look at the youth, for me every youth is very important because they will be part of our society till the age of 60, means till the retirement, in different ways. Somebody will want to be working in the panchayat as a clerk, somebody will want to work in the office of a lawyer, somebody will become a professional as a doctor, somebody will become a policeman, somebody will join the Navy, Air Force, Army. And I think you being the cream who are chosen and brought over here, Parra expects a lot of things from you. I can see a lot of girls. I don't know what you all have aimed to be in life. What are your dreams? Some girls or boys will want to go abroad. Some will want to make a career in IT, information technology. We have heard so many things about IT in Goa. Nobody wants IT in their village. There are a lot of challenges ahead of you. Everybody wants to be successful in life. When I was young like you, I used to dream of becoming a successful man. But I also had an urge that I want to do something back for my village. And it all started when I was just 20 years old, when I wanted to do a football ground in Parra. That we should all play on a good ground. And that inspired me that I should start the work of this ground along with the other youth and complete it. आता सांगात तुम्ही पंचायतीक सांगा, मेंबरांक सांगा. We will definitely make them available for. पाचवा इनाम फावो झाला बनीश 1%. सातवो प्राइज फावो झाला सगळ्यांना विनंती करतो. तिसरो इनाम फावो झाला कृष्णा चंद्रकांत. पाचवो इनाम आर्ट स्ट्रीम फावो झाला क्लॅरिसा. तिसरो इनाम फावो झाला नाताशा डिसोजा. सेकंड प्लेस रुषा वालुशा कॅरी फर्नांडिस. दुसरो आडपाचो मार्च 2021 पे केल्लो तो, आणि एवरी हाऊस